Окей. Значить. Але ми снейм дан. Перший снейм, який ми радили, є rear hand snap. Значить, моя стражня рука ловить його за голову і снепав його. Сад, напомена. Могу радити снеп з передньою рукою місто, але є ризик мало вечі. Ако я кренем тралєво по снепі, прийняка за голову, Даніел ми сам дигне руку і лети у біло кое синглет. Или дабл, окей? То є проблем. Ако з стражним руком то направим, моя передня рука ще тут. Даніел сад пробував чи тейкдан, но натава на мой даунблок. И заправо не ниш постигал. Окей? Okay. Тогда ако снепам с преднем луком, пазим, да чим га снепам, одмах се кречем. Окей? Okay. Ако снепам со стражным луком, имам више луксуза, да на останем ту малом увиси на глави, гурам га, някак се спрям га снепам. Окей? Okay. Цилj снепдана је, значи два цилја су, или могу ставити руке на под, или да хочу да правят вам позиција. Значи да хочу га натера да направи корак или да стави руке на пода. И плюс умарам га цело време. Значи, ако я Данијелу висим по глави 5-6 минута, не бу му добро, уморил бу се. Ok? Значи, или хочу постичи да сам ту, оп, ставим руке на пода, или га натера да направи корак напред и то ми отвара улазки у рушу. Ok? Значи, снепамо с предњом стражним рукам, poznali smo se s riscima, došli mi su partnera, di ga snapom, jako bitno. Linija koja sjeće njegova dva stopala i njegov pupak, znači prema tam, u tom smjeru ga snapom. Znači ga snapam prema nogi, ima bazu tu, ništa se ne bude desilo. Ali ga snapam u toj liniji, automatski nema balansa pada. Okay? I zadnja stvar, ne snapam samo s rukama, snapam s celim tijelom. Znači prim snap, kontrakt, i celo moje tijelo ulazi u snap. Ok? Danijel vam rekao da ovo bilo začuće efekt. Ok? I što je bilo s prednjom rukom? Post, grip. Odmah idem u snap. Ako radim stražnju ruku, tu sam, hop, opet se mičem. Od njega, u snap. Ok? I zadnja stvar, nemojte snapat ljude u sebe. Znači, nikad ne snapam nekog u sebe. Ja ga snapam i matam se. Ok, easy. Znači nemajte ono cukat na glavu ko majmuni. Nek dođete tu, krećemo se u prostoru. Ok, ruka mi dolazi malo iza glave. Kad sam spreman da snepam, znači gurnem ga s laktom. Ulačim u liniju. On bude ili otišao napred, napravo korak. I onda stalo ruke na pod. Sve je dobro. Samo se igrati s tim, znači ono, opušteno. Bum, snap, s jednom rukom, s drugom rukom. Gledajte kaj se dešava. I ono, igrate se. Ok, pitanje? Neću staviti ruku na vrat odmah i vuč ga od tud. To je teško. Hoću da mi je dlan malo iza njegovog vrata, da ga prvo pogurnem s podlakticom i onda dobim tu kinetičku silu koja se dobije, da ga povlačim dole. Znači neću ga vuć, hoću ga snepat. Znači kako sam tu, odem malo ispred, sad. Povlačim dole. Ekstra power. Znači, tu sam, sve jedno s kojom rukom radim. Dlan mi prođe iza vrata, lagano se naslonim na njega, i sad ga povlačim s cijelim tijelom. Ok, ste skužili taj shift, ok? Pa da, jedan.